Malo lelei. Kasi, kaiki uto aike tau toi loa. Te uhiti peke poini e kumai he whiapini ke whaikulahi. Kawane awa fkhoko ki famili he talanoa ki Tonga. Ane nai pe ngau ke enau lele ke o tute mai enau ki puha. Mau talanoa ate anga e mau talanoa te anga e mau marastei na e opeo mau mai e pick up mai puaka kai tu mai pe he hala kai hamu mai pe te ke a o ke mau api ke kai ake mau haka mani oke. Pea ko e toki o sene tā mai ko kua mai pen ke ngaue no fatongi. Ku tā mai hok te hina o fkhoko mai ka te au e tuunga koe kua e puha. Nau awe ku walu wha pea mo e ku angofo i tala mo e ua. Ko mea katoa pēnei awe i he puha koe ni, pea mo e talamu koe ni, kai ke ha mea iai e ta e hike hale i polo ha hingo ai. Ko ngā pē ke whea, ke ona loto mamahi ae o pe he ku pure pe hok te hina ia oku pena e lahange mea na ne tuku he mea na e o ange. Ko e hā pē ku wahe ko atu me he ni, o fia pe hok tunga ane he mea kune ma. Fia pe hok te hina he mea ko wahe ki ai. Mea u awe ke toko ua e kwhae, mea ku hikata e hingo e kwhae tangata. Ka kia mea ta ele i polo. Toki ngata he pe ki taipa e ku whae, na hanga hae puha, ko fwoi puha e tolu. Na hanga hae puha koe ni, o ai o whenga ke fleti holo aki hiri ko he funga puha. Ko o wale lahi foki hange pe koe ko au o koe kua taha politiki au. O ko fanga feleni o kuna kau he whaha i koni ko koe akilisi. Most of my friend me kakai ho mau siasi. Pea koe pe mo ngahi kau ngā mea au nau kau he pure anga ko he taimini. Ka kou whenga mau pe ke uhanga o whakahao fiau, ke ulelei pe ki hoku ngahi kau ngā mea koni o ki he tawhaaki koni kone akilisi. Pea toi lelei pe ke tawhaaki koni ko koe o nau he pure anga ko he taimini. Hange pe ko whawahe ki mua, ngai neka ke haku kui aku e a o hane tuunga fakaako ke o area i he pule anga. Pea ko unofo pe ko me pe whai ko ku lotu, kole ke e ki o maha kakai totongi ke whakalele pule anga Tonga. Kai ke ulau au ke tangata na ngaue ki mua, pe te ulau ke tangata pale mia lolo Tonga. O ku kai ke u sa iau ke ulea ki he kakai koe ni, i ngahi na nau more ho nau taimi i he ako, o whenga ke au ke ngahi tuunga mai ngahi lakanga koe ni. O hinga mai pe e ku hau mai kono o wahe. Ma hako toko taha katoa pe ilo toni o ku mou whanongo pa tau ilo, pe he kau ta e tute e me ai Tonga. Nei pe fanga ki i wala na ai o whakamolu at ake e mea. Fanga ki i wala e whanau ho tunga ane ki whanau toko ua. Ki ha wala ia i ai. Ka o wale lahi he tā mai kono hok te hina he ne alo atu. O te au tupe totongi koe ki lai pepa e koni he kau taha koni alangi. So, which I don't care wia ki ta whaake alangi. He kumau totongi pe puha heni. Pa kusmahino pe upau peke totongi mo ki lai pepa koe i Tonga. Ko mea kona oho wale ai ko tala mai koe koe o ku tute puha. Tute mo yungo fo i tala mu. Pau pe he what? Kange ko toi tāmani o te hina te whakapapau i mai mea kou matala noa ko pe. I'm gonna go live. Ko hinga ke mahino ke kakai tokolahi. Bullshit a pita Tonga ia. O ku lahe loi, lahe ta e totonu. Kai ki polo kalama na e whakalele mai ha tā pinga o whoever. Whakatoku mai ai e ngahi. Mea koni ko he tepi re ngahi lea. He? Kai ke tute ha, kai ke tute ha. Ke tai tute ha. Whakapau kaha ki i wala kuria te whape nima. Toku ke tui he whanau, ko aiki ha, ke nau tauto kai nu tolo, tautu telefua pe. Eh? Come on Tonga, come on people, come on puleanga. Eh? Come on mo fake mo loya, yo tala ku kai ke totonge, o kai ke tute puha. Kai ngā Tonga, o ku tute puha. Ko mea nau talango te hina, ka pa o ku upset iau, o ku lava o whenga e ki mea wha o he puha. Te whenga e mo se ni te o atu.
Ko mea maali e pe ko whanki se niti ko ne lakwat ki Tonga he sapate whae. O toa ki se niti mahalek fine eiki. Tā pe atu hok te hina mo ki i tokolahi waua ke totongi he kautaha ko na langi ki la i pepa. Te whamatala pe ke mahino. Tā pinga, ko ilo tā pinga koni uta wheleni uka i sio mai lotoni. Ke uki lawe a tange ke ta whaaki koni o pehe koni he pureanga koni o ke hanga whaka eke tā pinga pehe ko uka ke tute. Kau tānoa tewa he puha, ko puha na uki lera ki mai ki pelehake i he taimini tā pinga. Ko puha ko i loto, puha ko na o atu walufaa. Ko mea kotoa pe ai lei polo. Tangai lai se sone haviri vai no, tangai lai se sela siare. Na hika pe hingoa ek whae tangata, toko ua ek whae o pero lais. Ia moe taipai ek whae. Taipe ai toko ua ek whae. Come on tāpinga, ko hame au pehe ai puleanga. O kai ke u kapau o kou loto mamahi au. No whai hoku te hinai kolo, toi tā mai kou tunga ane. Ke fau mai ki alange ne me alele, fau mai i api, o mai se niti mau whae ne tō min sapat whae ke ange ke totongi a ke tute. Toi foki ak whae e tunga ane, na siak mai ki havelu, toi foki all the way ki pele hake tāpinga. E ulea pe tāpinga ngahe koko ke whalaivi koni me ta whae koni pule angai taimini. Foki e ki he. Te o mai se niti ak whae o tute ake puha koni mo ngotalamu. My point is, kapau, oku hurt ek feeling ya aku. Oku wala maue ki tokoni whakase niti. Whewhea whahinga. Koe awe ki i puha pe koe ki fo i talamu mahano ka sini. Pe koha fine eiki. Come on. Mea ni e te whenga i atu me se niti ki he tute. Mea ni te mo ta e tute pe puha kou tala koe mea kai. Ko hae puha mea kai o tuku ki tua. Tāpinga, mea kotoa pehe puhane ke keha mea tai rei polo. A o ke upe ki lore mahau mea pe ki lore to puha mahalo e fiha. Ua noa. Ngahi pe ki kon ko e Costco. Ke keha mea tai hiki. O si hiki at peo hingoa. Ko ku hinga pe ke whea ki hoku te tunga ane. Whea ki hoku te hina. Whea ki hoku whae tangata. Ke nau fia pe o atu pe hingoa. Mea pe ko una receive, it's from me. O te nau ite ngia hok te hina pehe, ko whai pure pe, whai vahe pe. Mahalo pe na kulahi ange mea tuku i api he mea ku awe. Uhingai kau lei polo ai mea kotoa pe ku awe. Kai kia ha mea i ki awe ke whakamaketi tāpinga. Ke hanga whakama apo nge kia mō kau interview kon he pure anga koe lo tongani. There's nothing in there to sell. Te whakahoka te whai mea koe ni. Tute ku puha. One thing, i lokan, ai alkon ke kau taha, kai ke whemau ina tol ke huange. Usually tā pinga o mahino i o whakahua te toko taha ke te tuupe ka a au e te puha. Of course, pau ke whai enau ngaue anau tō. I don't care au ke lockdown ni ko he taimi ni. Mea niu ke wea peha mask, tuupe he kau matapa, ke usio ke whakawa e ku puha. No, you guys didn't. Kai ke hanga he kau tahaya. Ala toko ako ke hakakaya iai. Maho se hae whainga awe nau puha. Hardly ke hatahaya i he warehouse ko ni. Mea pena tamahe tamasi i, koe ke ngofua ke hahu maha tahi loto o sio ke ne puha. Te mau whalala, ikai. Ke ilo maha toko aku hak mene whao he puha. Ke ilo e awia koe hae mea aku toe ki tua o kumouto i loto i he mea. Mahalo pe koe kakai whai totonu ni tāpinga. Koto mole pe kakoe tāpinga. Te ulea pe ko ngahe kuta wheleni, pe aku kaki whalea au ia i he tawhaaki, i he pureanga lo Tonga, pe moe pureanga koe na lera ai patoa. Ko alo lea he mea pita pua, ko ia ne ngahi kawenga ko sa iai, koe ngahi kawenga, I don't like it. So I just sip my mouth. Koe ngahi unganga tilila, koe mea ia ko ilo a, koe ngahi mea tilila. Le tem ko kapa tilila, kaki sa ia lo sea iai. Loto tu mamahi au iai. Whaama au ia ke whai taha e ngofo i pureanga lo Tonga, me pureanga koe ki mua, do something together, langai e pureanga. Koe lotu pe, kore ka ato nai, ke tokoni mai. Ka koe mea konu hoko koni i he aho ni, really upset me. Run a pita hoku Mother's Day, kou pehe, ka pau oku pehe e upset te aku, i he tute puha koe ni.
fiekaia ngahi famili. Koe koloa e lava fao o atu. Sautange ki Tonga. Hardly. He? Fefeka pako ave puha ko niki popua. Ave kia fo inu toloma fo ilore. Ma o atama ki vala ke tui ha ki famili. Mea ni te nau tautu kai nau nutolo tautu telefua. He? Ta accept ha ki vala ke tui ha ki leka. Hange toi mole e mau mei ongo I ofa. Ongo I fie toi tokoni at ama tol ki Tonga. Ka pako e atunga nie founga. Tapinga. Patotolange ko hai founga koni o koko koe ni. Koe ke mo accept. Koe ke mo tari ke hu hataha ki loto. O sio ke he whakawa e mau ngahi puha. When that happened, ko hunga ko lockdown ni, that bullshit. O koe ke totonia ke pehe. Koe ni, o mau alu holi Amerikani, o mau tui pe mask. Meni koe ke whakahua tok te hina, pe ko tunga ne ke tuu pea, tuu ke he ka pau koe wai hausia o sio atatakai. Ke mau tuu pea mei tuu a sio ki loto. Ke whakawa e mau puha, ke mau whalala mau tolu. Mahalo pe ka pau te next e puha hoko, te uhikia tataha he kau ngaue koni loto. Mahalo pe ke whakawa e puha e ko ia. E to o pe puha ia ave ta e toi hakure. Ko ongo I lahi au pito e awia e mea koni o koko koni he fiafini ta e totonu au pito. Hange e rewa kua moria mea te au e pure anga lolo Tonga, which I'm trying. Ke usa ia I he ongo tafa a kilo ua, do something to keta ke ngai fakataha as a Tongan. Koe mau toko ni e ni, fiu whengai, fo ilai se ke mau. Fiu whengai fo ilore ke mau. Fiu whengai mea kotoa pe. O mau tawhio mau pupuha, ke whao e mea I loto. Atu e ki Tonga, koe hau, mau sefa mea whakapisnisi ai, no. Mea kotoa pe os hiki hingoa atu pe alo se iai. Koe uhinga ke whakawhie maari a ki hok famili. Ke ona whai hala hok te hina, o lahi taha pe ana to lahi ne whanau. O ko hike mea ko tau, kai ke hape ke tia te utuki loto. Pe ka fo I tenga I lai se te uri ke puha, e te utuku ki ai, ta hike ha hingoa. Kai tam ko na receive e mea koa, ko na appreciate pe, malo e kwa he wahe o lave atuai, famili e kwa e. O wale lahi a aku I he, kai ke tokanga ko hinga hina kai ke expect pe he. E tute ai puha. Ko uhinga, ko senite e ku fae, fae na uluku me akai, to ene ki seniti. Ko ni to ati he ahoni, tari hok te hina o ki kolo, ta mai kok tunga ne, le rato tunga ne ne ve ni tang. To e foki ki api o mai silini ke totongi aki ta koe puha e ku tute ia. Oku ko hanga pe ai atu, he ko whaasio pe whanga ki itohi o tala pe ku tute, kau pe si, kakai mua ka ke no whonoa. Maha pe ku loi, maha ko ai peke tuku hifo pure anga lolo Tonga ni. Ko ku toki hoko tonon ko famili pa ko pe ai, ke uha o laivi, because this is true. Tapinga, ka pau ke whima whika telefoni, ta pe koe ke whika alesieli. Et whelen ka alesieli. Lesieli whakatere, ko te hinaia. Te on the way to Pelehake, te osma wahena tō. Totongi te au tupu e ki I lai pepa kona koe kautaha. So which I expect. What I heard before, o tokolahi ua. Ka koni ko tola e te au tupu. So which is okay. Mahino pea ko mea whakatawhaakia a langi. Ni kautaha ni umau totongi, te atki Tonga, paupe te totongi ki pepa ai. Ko concern ka aku, pi concern ka aku, ko hunga ko atu e puha ia, ko ke lava ke huha tahia sio ke tamu'a awa e mau puha. Ulaki. Ua koe ki ai, ta aku totongi e tute puha. Kai ke mo tala mai. Ka pau au koe ki aho mau iwi, oa te aiha puha, mau whao peha ki I talamu. Te mau lava koe to e ria ta seniti ke totongi ake tute talamu. Te mau mānawa hen he taipa, he whenga e mea ke kai mau tamai mo mau mātua, ka tai ofa pehe pureanga. Kona mo wahe lau kilo, mo lau mai piriona. Fiu mau toi whakaata me ata ko ia he whika ko ia mau nima. We can't. He mau nofo he whonuani totongi. Am sia tonga na tokoto peho no kere kere. Koe ke toi totongi ha mea. Ha, we ke puha taipa e whae, ko uhinga nei, maha ko whai taipa pe e whae nei ta hiki a taha hingoa. Beteke taipa, flat on top.
Ko hunga ke atu koe ha. E ta utu pe whae a kuia ta e taipa. Ko hunga hamuhanga tute, ko hunga ko fo i taipa. Taipa na e lako atu he funga puha. Toki mahinan ngaue taipa. Tau koe ke loto a Tonga ia. Mon pe la samwei. Kakai Tonga koe kakai mau loto. Kakoe koe kakai loto. Kai ke whakalotu e tau mea a tau tō. Tā nei, alu hake matangi a whei Tonga. Alu hake ha a whei Tonga. Malo mo ke i hao he maha ki. Ai mo ka ke a whea tu he kautaki. Whaha mau tā e he ngaue he ni ki atu ke whawhanga ke mau ngahi tamai mo mau whae. Mau lelei taha. Kai ke mo tala mai pe totonu. Tuku whao laivi puru city mai. Tala mai o ku ha mo ha. Lau mai mo ngahi fu o tu mea. Ngofua ha. Tako lava pe puha yo ave la lewa ya. Tako uhinga tohi e toko tahe ko ya. Tako aku hano famili ona. O mai pe a to ta e tute. Tako hana moni o kai ke ta e tute a puha. O ku tute puha. Whakamahaki au pito. Ka pau o ko upset au i he mea koe ni. Whewhea e whahinga koni te whakaofa ange. Koe wikendi, koe ka haku talahanga mai. Ko pere hake, o whiunga pere hake mo ki api e valu ka pe valu hiva. Ko tat ko te hina, ke ne hanga hiki mai lise api ko toa pe pere hake. Lau pe toko fiha. Kamau te hina ko e valu pe ko e valu hiva. Pau no forever whakau. Kainga, o koe ka tāna ni pehe ku mau ha mea ikai. No fo pe mo whakaamu. Ko alu ia ane afi. Ke kosko o sio he lai se. Sio he pane ni manoa. Sio he pane wanima. Ko pehe mau sange wanima. Ke tangai lai se api kotoa. Ko sio ke nu tolo. Ko sio ke utangai suka. Sio pe mo e whakaamu loto pe. Ke ulawa whahuk tokoni mau ki kolo. He koe ki tokoni anu sila mo Australia ke mau ki kolo ka aku peheni. Nau ta ave pe ki se nito whakahu ke akauni toko taha. Hange toko taha koe ave sen koe ki Tonga kumi ake tangai mahawa. Ai lewa tata ki si bloka. Ki me imahawa. Koe ki kapai kai taha. Koe ha. O tufa he kaui tau ka pere hake koe pa mo alaki fonua. Talen maha koe ta oe ne fiha mo e kunofo pe o sio pe ke nau founga. Ta tau pe hawhainga siasi pe. I pere hake mo alaki. Piau toki nofo ane afi. Nofo pe hange ku wake pe loto. Ngaha koe Tonga au. Piau pe he. Koe puha ene fiha ko ave. Kai mouai. Mo inua e kwhae. Mondo te hina mono tungane. Pefe ka pau te whahau ki ngaue ofa. Ki pere hake. Ke tangai laise pea api kotoa. Tangai suka. Me puha nuu tolo. Mo whenga e atu ke riha Tonga. Ke ai whakataha mo anau ki i. Puha moa e api taktaha. Ke eua te awatoe. Heu taka ohu taka i holo. Ka inga o kai ke mauha mea. Ko anga pe e whakakau mo e whakaamu. E ku ofa fonua mo ofa hau ki kolo. He koe hunga he koe kolo e koe ni koe famili ka atoa pe ia. No fo fika e nu tolo. E nei mau ko si e puha nu tolo e fitua. Ko no whakau. Ke te alo whenga na toi mauha mea ke whaaha puha. Faufaua mai kone mea kone aho ni. Ai ko sio atu ni onko ave ni ke tokoni ko kolo. Ka te uiku ka whahano totongi. E hangela nai e nia ku asia ko ave ko whakapisnesi. O kulore koni nau posi hake ane afi. It's just for fun. He kwa kwa toki kumi lore lahi pehene na ako. Toki hoko mai Christmas ia. Pea at kai pe kwa haku ngaue pe kai.
Ka kumpe he whainga maari he mau he taimini. He koe alpe he whainga maari e, koe ki te lawa puke whainga maari e. Ka oho wale lahi i he fkhoko mai kone tute kone puha. Kei keu fie maari e kia i he pure anga lolo Tonga. Toki osa pe matangi. Iai mo tau mahaki. Tak mahanda ka pau koe puha pe mahalo ki feitu popua mo feitu mana ta fea mahana kai ke tute. Mo whahinga ko hana o famili koe o ngaue he pure anga. Koe, other than that, taku tute puha. Tone line. Why you guys have to tell lies to other people? Why you guys have to come live on Facebook? Hulu mai lea e kakai mo fkhoko ngai. Meetingi la lahi e pure anga. Tai fie maari e au pito. Kong me ako ne awe ne keke haku sempu ya aku ai. Kai. Na tau le tupu ya mautolu mai mohe uri pe ia pe eu homa olua mautolu pe ikai. Rak whenga imu ai fo me ako ke kai. Na e pehe puha ko ne awe. Ki awe ha me au ku ia poka me ke whaka business. Me akai ata atape. Laise, suka, lole, lolo, ngahi kai, ngahi fu. Hina la lahi pehe, hina lolo. Ko ngā ke whakapaku atu akala ke vai. There's nothing to business. I grow up with a... Na tupu ke au he kui business. Pia ne mate kukui pa nau whakalele business. Lele ki whare koloa. Kai peho te hina mo whae mo tunga neo osi. Pau pehe ko whe ngaahi. They don't know how to run business. Right now, lakangi peke u atu pe mea. Whe unga mafo imahina e ono. Te atu hapuha. There's nothing in there ke au ki hamea ko au ke whaka business. It was really hurt me. Osa sapat whae anea fie he nofo mone ki koi ni. Koni uto ate ki koi ni he ahoni. Awe ke tute ake puha. There's a big fat lie. Tau kai ko tiri laia o big fat cat. There's a big telling the truth. Ko big fat lie. Ai pure anga ko he taimini. Kai ke whaha loto. Ko fu loto mamahi pe ko ngā ko fu oho wale pe nau espeke mea kotoa. Mea kotoa pe ko maa o fiekaia. Ko inga he koe ke usio kita pe ko famili. At least whai pēr ha tauene me mei tau noa ane e kui he whonu ani. Tauene tau noa he tauni e kui he whonu ani. Te ke whaha aonga ki pere hake. Ko aonga ngata peho ki siakale. So the whole week, wao man ki ane afi, au ke whare koloa, whaita e nau laise, whaita e nau suka, mo nau mahu inga, hao nofo fikai, fikai mok te hina. Ko ila mahalo kai ke wha o ke ia kok te hina ka ele, mahau loto ke a ngata pe ya mau tolu pe. Kau kai ke usio pe he. Ko ngā ka hataha e marolo mau kolo. Koloa pena e malolo ne mana tu ina hau ki lelei. O pehe anga e whakau mo whakaamu. Te hoko mai kone tu te koe ni ko pehe mani. Kau ka awe ha puhanu tolo e te au tupu. Kau ka awe ha tanga i laise te au tupu pe ko ha suka te au tupu. It's gonna punch off. E toi to hatangi futu te ia koe na. Ko ia mahalo te nau pehe ko whaka businessi. So they should be, I really don't never ke talange ke hau hatahe na toki pere hake. Ke na maa sio koe me au o mai ke tufa. O kai koha o mai ia ke whaka businessi. My sister, Ele, she bought a lot of her candy. Lahi ene kenti ana kui api. She buy her own stuff. Ko businessa ele loto ya aki alo aini whare koloa lore. O kai ke whakaukau businessi au. O hinga peu whataku mea koe ni ki ame mok whanga nisis. Tokolahi. Whanau koe kau koe ek whae whanau toko tahaua.
fele whanau whanga whae tangata, whanau whanga toko whae, ko nau fele whanga mokopuna. This is what I'm doing, just is all of them. Kok u telefoni nau whaka, nau laivat ki mua hanga whaitai hake. Nau hanga whao moia i he talamu gana awe. Pakai ki whatatari ki alhuk te hinau ki api. Ke sio ange ke kato gana whae u telefoni, pek mau e u telefoni koni hono awe ki api. He tako kwa ki te ngofua ke te hu kita ki loto sio ke a au e te puha. Anga whewhehak whalala atu. Katak whamore more pehe ku ngari ko ki maa whana. Pau peke roto mamahi. Pau ke tokanga ko hatahe lotoni o ku kau ke ta whaake pure anga he taimini. Ku hatahe he pure anga koe patoa. Te utano at pehe mea ko hoko ko i he taimini ko mea ko hoko tonu pe ko mea ko mooni. Ka pau ko hinga hano ai ke tute ko hinga ko haki motu i whalani pe ko hataipa na ato ai ke wala e ku whae. Mea ni hange ko kulawe ane nai. Mea ni at pe taipaya ai mea kaia ka nau nofo telefua pe na tō kai e nau fo inu tolomo fo ilaise. Come on. Espeke whanki i wala. Tamaka wala fo o. It's all used clothes. Not that much. Pe ko ki whalane fiha na ai o mono holo he mea ke. Puke mai e hake ue whepake hina koe moe, mea koe, lolo moe mea. Tonga. Tai pe lotu ke toi mo oni ange. Ke whe mau ke te lahi maha lotu me i tonga. Lotu e kau wharea rea. Ke whe mau ke te lahi mai e lotu. Koe lotu koe ke ako mau loto. Ke lamhala i pepa. Mea walhake me i loto. Koe te hau kita te tufunga lea he te lotu ke te poto i lea. Ka taha pe mo ua. Mea au whe mau he otua. Kei whe mau ke fakatotoka. Toho e eiki mafi. Kei whe mau malua loi mo wharesi. Na kulaka anke ataki reka tau nima ia. Ke alato whae loto a wharearea. Mahai a whio ange tamai eki ai. Ke whakahau fiatonga me he tau. Mo e tutu. Mo e ke. Exiteni. Tamate. Ose a te mate, te ke ose hopo i ko ia. Ose a te mate, ha ue kasino mauto menu sila, na e polisi ai alat ki tonga mate. Te ke ue i hole uke isia ko ia. Tuku pe he lalo te pire. Sai pe ia. Koe rea e motua na e pehe, puri mamani kai ilo me ilangi. Te rewa e lawa e motua ha mau kolo. Foki koe he rea ngata, koe e whanau moe. Ke e moe whakatontonu. Pau pehe pure anga tonga. Mou tau. Pau pehe kurea. Tonga, mou tau. Mou whaiteriha tuata. Ko mou tuha pe o mou tolua ke mou. Vā lau pe me sanaliti sema. Hanga he paanga blind. Hanga he paanga to'o e ofa. Hanga he paanga tuuse mafu. Hanga he tola saino whapipike la eo more ofa ka mu ma moto e tai ofa ke kakai. Ka mau kau vai hena. Ko na wa o ka tunga te nau taipa. Pea ka maari atua haki i tangai pilo. Ma haki i kofu mohe. E atu ke nau tokoto ke ngahi aki nau toru. He koe ke muto e hanga he whare mahaki he pure anga. Provide ha mea ki whare mahaki. Ke ate kau mahaki o tokoto ai. Ikai. O ta alat pe mahaki mone mea. Pakapau lia taha ki mea kofu mohe ngai. Toko ate mau ngai matu a fo haki ai whare mahaki. Pete nau fo haki ai api. Hange koe ko kulau. Mahalo pe ka puha pe ha famili. Koka taha ngai whapure anga. O ta e tute. O ku loye me akon go fa o mai kon he live kon go
me pule anga Tonga, oku tute. You guys bunch of crap. Bullshit. Whakamahaki atu. Na eke whae wha puha e tokona ki kon ka au pick up ai puha. Whakaukau te ai mo puha ki awek wha motu. Lahi ngahi mea pehe anga loto mo whakaukau. No fo fiekaia ngahi mea. Ko hinga ki ona te kai haa me he vai. Ke te hanga ayo. Ayo whaka palani e te mea. Ke hao e te wahe o lava e te lava Amerikani te lava pe mo Tonga. Ko tāne ne ke si kai haa e mau whine mātu ahe whonuani ke lava e whaapuha mo te lava e tute. Ngaue pōpula tau wai ha whaahinga. Niongo ko nau kai haa. Na ke kai haa ia kumakanu api Amerikani. Ne kai haa maa whaatu aka puha ko nau api. Mato kumaka wa papa ha nau api. Ko hinga koe ofa. Niongo ne whai he founga hala. Ma mahalo kawai maha mo e tute maha sa ane kai haa ha whiwhine hene tohi ha sieke ha. Vai ke ata silini ke tute ake ane konteina ki tu. Tāna mai ku hoa ke whai ene awe mea ki Tonga. Awe ni konteina ke wha asana wa api wha motu. Ko pia, e te liha koe ka ku. Tala mai kau ka ke toi tute nau langa. This is bullshit. Ka ke toi tu iau ka voi mea. Ne konu hoko tonu he ahoni koe fupuhana ule rakia ki pere hake. O whāti ke heke. Maa koe kau ange lope mo ke paleri na e. Tu he whakaawa kone puha kone he puha. Tako koe ke toi tari ke hou ki tai ki loto. Ato ate te lai pepa mo te hingoa. Uta mai tinofe ki tai tōna aupna toto o mai puha. Mo hingoa kou o atu whakaawa pe na toa au o ospa nau whao. Hey, we take time. E a uia hoa e ono hoa valo e mahanga peke puha ke ma opo ke wafan totongi ka taha alangi kono o atu. Ko minite tau noak mo a au oski tu a tell me te mo whakafoki o foko toa ki loto. No. Laku tawale e lahi ange konga toi tua. O wha mahata ngai mire mila ikai. You guys not gonna pack it. Eke mo peke mea koe a mau. Ko mea ko tae fie maari ai ki he founga koe ni. Na oswekau hok te hina. Alu pa mo utangai mire mila. Veve uri anka nau tolu. Tu pe ko sio. Hai mea ko not have ke ayo to mea hunga he kulahi ngaue. Panki mea ko lako ai whao ki he. Hango taipa mau fine eiki. Ayo whao ki he mire mila uri. Mau te hina ko tarangi na to ikai koe te whema mea pe ko na au pina to pa whao. Koe men ko no whakapalangi koe. Ka hana whakapalangi whakamahaki. Ko men ko whakamahaki elo ko a tongani o ko usio ai koe ne ahoni. Whakamahaki elo a pita tonga ia. E pehe na i pe a tonga ia. Arua ke tau tangata. E pehe pe a tonga. Oku tute puhari vai. Ko ko men mai loto. Ko hinga ku mai ko ni he ku i ta oku tute puha. Ia puha tai tute. Tu kai pa ko ha famili o. Oku ngaue he kau taha. Ke to tai tute pe te puha kita tai toi a au. Oku tute puha. Mahau sak fe unga ku lahi. Motol kon ko wo ko tau tu ko i he. Mahalo ko timi usu. Mahau ko na puha pe na to ki tu ata tute. Ok tute puha. Ta ko me ai ha ta famili mo te alu kita tau ka ve e fa ko he tai mini ka hunga ka ta tute te puha. Ngalo pe ke o tanko ke tanko te hina. Ke alo talange ka na tolu ok mau kau ke fa ko na labu ke pure anga ko he tai mini. Ka lava to ta totongi me aki tua.
He kai ke te hau hatahaia tala mai ka au o ku tae tute. Ko mau wongongo au ia mei feia ia. Ko tāno ani he mea hoko tonu mo mea rorotonga hokoni. He koe tapuni i pene a telefoni ani mo ose mea kotoa pa hu mai kono huat koni re atu koni i he ope. Whima ope au ke aiat pe ke tau whe mahino aki. I he tafa aki koe ni. Ngau tae whakawhie maari au pito. Maha ko puha hoko te uata he hingua koe tāpinga. Ko au lose. Ko au ni koe na e tā mai koe na e tokotaha ko kore mai koe ki alatu hoku hoa pick upu koe o mō ko ngaue. Toki hau kua tā mai ka au koe pi sope koe. Tau tānge mālosi alato tokoni. Mahalpe tāpinga te ke manatu i hoku ao ngā. He tā mai tokotaha koe no kore mai ki alatu. Hoku hoa hau i Amerikani o piko ke mo. Mahal ko kumpuha hoko te uatu ia koe. O kai ko tuku hifo ya koe tāpinga. Mahalo e sayange e atu ia koe he ilo na toa e puha ki tua ilo pehe kau tute ke kau koe ke pure anga he taimini. Yak palala anga ko he pure anga helo na toa e puha ki tua. Ko toko ne kone whakau kau koe ke whai koe ki pere hake. Te koe toi ki tari si. E lava mea kumi aki koe toni whakau kau i. E mea koe e atu koe ki Tonga ke totongi ake e puha ki tua. Ko koe whamore pe ka koe tāpinga na pehe ko tāpalasia koe. No, you don't have anything to do with this. Ka ko urea pe ka koe ko hinga hina e whae whitakoni aki. Pa ko ilo pe o ke wha laivi mai o ke hiki mai ha interview hani ihike. Ka ko hinga pe ko ai atu tāpinga ke ilo ke he ngahi interview ko ke whai. O ku ke mooni pe koe, te ke eke, ka koe ka kai kou nau tari ho wheheu i, o kai ke mooni nau tari o whaiat ka koe. He ku hai he ahoni, he totongi koe ne puha. E totongi, tokanga au, pena e totongi o mamafa, pena e totongi si, pena ki totongi lahi pehe. Tok te hinang tāmani. Inga e koe ku te ofat me telefoni, kau tari ho te hina, koe uhinga pe ko ku he nau whema o kia i tāpinga ko te hina ke ne sio ange ke u telefoni na e whao atu. Ke ko awe ke whakatau ko atu peke si ngaue aki he ngahi. Taimni i mau e telefoni ho te hina. Au te toi whenga kita ki loto kolo ke le rea ki i magtungane ne ki telefoni le rea ki ho te hina. Pena ai ke tarik alat mo hoku te hina me heni. Hani alat baka puna ka ko pehewa wenga a te puha. Sio ke ngahi whatu utamaki he taiminiu anga peke ha telefoni. Ka ko ofar ka koe tāpinga, ko whamore atu he kulawe i ho hingoa. Ko hinga na, ka kusai pe, ko whamaala atu pe. Ko uhinga ku, o kusai pe ko ia, pe moho o tafaaki koe, unga ko tafaaki whakangauwe ko interview. Ka ke hanga o toi ki whamaala mange i he whahinga ko ke interview ke nau. Ai mai nau tari ke totonu mo oni. Mo tatau ai mea unau rea aki. He unga he hange rewa e tā palasia he kakaia ko a koe, unga ko koe ke si whai interview. O kai ke ulotau ke tā palasia koe. That's your department. Koe ta whaake au kono interview. Koe ngā respondi mai koe ki a koe, koe ngā hime ta whaake o ko tokanga ki ai, o kai ke totonu enau. Enau tari koe whai koe ka koe hano eke atu e. Ki more ki ma atu me hoku ata mai e kuloto ita. Ko hinga he tau mai a ka pau na ko awe whaka business. I don't care how you pay. Ai tute ko hinga he lava pe whaka business i pa te toi pe pa moe lava pe ke totongi tute pa lava pe ke lere ki business i o ma mea ki mea kawa ake tute pe te lava pe moe ki tupu. But this one right here na o atu pe ko tokoni. Ki hoku famili. He ka pau na mausai pe mautolu. He kia ki te whaha tokoni a te mehen. Ka ko hunga no o atu, ko hunga koe masiba. Pe tau mai a, kuto ia halose e ua motolu he whonuani.
Gotoko taha peheni. Taimni iu te whaamai kita na hafu uvi. Ke lulu ke. Taufu'i famili. Taimni iu ko koreat ka nau tolu. Tō pēai fo i mea kai. Ke ha taimi koe ke mau watoa fo i laise. Nau kai hamu pehe koe mea pena mawanga ki ai. Ke ilonga i masi vaya he kai ke aha a fkhoko. Ka pā te mau no pei Amerikani, te mau Amerika pei Amerika. Te winga pei ke i more vahe ia ko winga koe. Ngahi mata. Ngahi kalawa i toto ke i Tonga. O vata motoro. O vata pinga. Whampea ka pau te ke hanga play ai hata ke hu mai ke pēsi o whanongo i he kulaiwi. Whampea ke ongo atu. Ko hai ok tute, ko hai utai tute. Mahalo pe koe puha ni ihi au nau whainga maarie, motu maarie. Nau kau he pure anga lolotonga kuto o nau puha. Ka lawe anoa e taka no fōheng au e taka tuu. Ka ke mau kau matua kata whaki. Pure anga motu ame, pure anga lolotonga. Ko mau mea pe whai koe loto. Mau whai pe mea e wale kua, koe nofo pe mei uta. Mau mea pe whonuani koe ofa atu. Wamalo mo fia pe sof ke ngani ihu nau fola nima. Ka koni atu ke ngahi famili o langa ngahi no fanga. Fuake o ngahi mea kai. Whaau mai kita na te mafulahi mo toi maa mea toi lahi ke te kau ngā kau mo ni ihi koe ni ie fuake. Ka koe ni ihi una whai fuake koe ni ihi no mea pera tō whai koe tuku hifo. Tala ku pehe mo pehe, tala koe vewe o ku awe. Keke ha mea ia e mao koe vewe. Mea kotoa peo ngaue, mea kotoa peo tāpu puha. Ka pau mao ha mea ku whiri pe whakawhetai. O whakako ngai friend ko tā pe Facebook ha. Ki i maha whana whe whire e whea whini. Aru whakataha pe ku i tā. Whakataha mo ku ofa ki o famili mo kai ngai Tonga. Mahalo ka pau ne tuke ngahi tokoni koe ni ki Tonga. Whalea mahu kumari. Ka pau e tuku ho mea ku whai. O sila wataha whakatahu api. Totalange. Ke api ai ke ilo mai hai. Ko hai taua. Ko mea ilo i hau Pilimilose. Maa kona. Me maa whana tamai mo he whae. He ko muri ni ia. Ko kai pateta pehe. Ngaue lele ia mo ngaue kovi. Kautai ngaue mo kau ngaue. Just can't believe. Ke toi ala mai kau tu mali e pure anga toi to o hatu me kato masiba. Si o haku toki ose sapate whae. Si o haki he te ue sapate tamai. Ko fu mahi na. He pe atu ngahi mea kotoha mo e muna hatu ke mao atu. Sapate whae. Ne on koto mui. Maloni ku mao te ahoni. Ke lava hatu aiha. Ki fo isoia ngahi ataka fo isapasui ke sapate tamai. Moni pe lea palangi. Tu mari e pe tu mari e ka kei puha pe puha. Alofa pe nuku alofa.
Kei tuku uta peho mau tuku uta. Ke ho ei ki peho ei ki ke kakai pe kakai.